Қайырлы күн, бүгін сіздермен бірге тауық еті және де ананас қосылған дәмді салат дайындаймыз. Өте дәмді болып шығады, менімен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен тауық етін асып алып, осылай төрт бұрышты етіп, турап ыдысымызға саламыз. Үш жұмыртқаны осылай турап аламыз, өзіңізге қалай ыңғайлы, солай турап алыңыздар. Құрамы өте қарапайым болғанымен, дәмі ерекше дәмді болып шығады. Үштеріңіз тағы да жасап беруіңізді өтінетіні сөзсіз. Бір банка кукуруза қосамыз. Ананастың мен бәрін қоспадым, жарсын қостым, бірақ қалауларыңызға қарай. Осылай турап алып, дәміне қарай тұз бұрышын қосамыз. Және де майонезімізді қосып араластырамыз. Салатымыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Дастарханыңыздың сәнін келтіретіні сөзсіз. Заттарыңыз ешқандай да ысырап болмайды. Ас болсын!